Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Саха телевидениетын ханаалыгар үгэс быһыытынан оптуорньук аайы эйгэ биэрии үлэтин саҕалыыр. Эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн биэриибитигэр дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт ийэ тылын иҥэрии, уһуйааҥҥа оҕону төрөөбүт тылынан үөрэтии, һөҕүҥ саха тылын ойуулуур дьүһүннүүр ньыма нөҥүө тарҕатыы туһунан уонна интэрниэккэ уонна социальнай ситимнэргэ сэрэхтээх буолуу туһунан сырдатыахпыт. Тустаах специалистэр, дьиэ кэргэттэр бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыахтара, сүбэ-ама биэриэхтэрэ, опыттарын атастаһыахтара. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон 894 279 сүрбэкки 62 нөмергэ эһиги эмиэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытыаххытын сөп. Махтал, Романовтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн биһиэхэ олус үчүгэй де бу кырыымпаҕа, хомуска онньоон, онтон кырачаан кыыс ырыанан дьэ толорон көрөөччүлэрбитин үөртэ. Баһаалыста студияҕа киирэн олорун. Аха. Дьэ, бүгүн студиябытыгар биһиэхэ Романовтар дьиэ кэргэттэрэ Клара Иннокентий уонна Давид Сардана ыалдьыттыыллар. Дьэ, үтүө күнүнэн. Дьэ, эһиги бүгүн тапталлаахтар күннэригэр 14 сыл бииргэ олорбут үтүө бэлиэ күҥҥүт эбит. Онон эһини тиитик истинниги хардалиибит. Махтал. Оны дьэ бу төрөөбүт тылбыт, сурук-бичик күнөттөн олунньу 13 күнүгэр, онтон декада буола турар. Онон бу бүгүн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт тылы иҥэрии, дьиэ кэргэнтэн тахсар буоллаҕа дии. Дьэ эһиги дьиэ кэргэн хайдах оҕолоргутун иитэҕитий? Дьэ бу саха итэҕэлигэр, культуратын, төрөөбүт тылга ону көрөөччүлэрбитигэр үллэстиэҕин угуппутун. Үтүөкүнэн бастатан туран, биһиги ыал буолан бараммыт, оҕолонон бараммыт, бэйэбит саха норуотун сорҕото буоларбытын өйдөөн тураммыт, бу оҕолорбут эмиэ сахалыы тыллаах буола улааттыннар диэммит сахалыы иитэбит. Холобура, билигин кэммит түргэн баҕайытык уларыйда. Урут биһиги бэйэбит тыа сиригэр улаатан, биһиги көлүөнэ, биһиги иннинээҕи көлүөнэ сахалыы эйгэҕэ бэйэбит сахалыы саҥара үөрэммит буоллахпытына, билигин оҕолорбутугар эйгэлэрэ уларыйда. Үксүн нуучча тыллаах буолла. Онон оҕолорго бастатан туран сахалыы эйгэни оҥорооһун, сахалыы иитии ситиһиитэ буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Сахалыы эйгэни хайдах тэрийэбитий диэн ыйытар буоллахытына, сахалыы дьиэбитигэр кэпсэтэбит сүрүн. Уонна буллаҕына оҕо сүрүн бириэмэтин уһуйааҥҥа уонна оскуолаҕа үөрэнэр. Ол иһин сахалыы тыллаах оскуолаҕа, сахалыы тыллаах уһуйааны таламмыт, анаан-минээн сахалыы дьарыктанабыт. Дьэ, аҕа киһи бу дьэ бу иитиигэ, бу төрүт тылы үөрэтиигэ, дьэ хайдах ньымалаахтык оҕолоргутун кытта ийэ аҕа дииллэрэ буолуо дии дьиэ кэргэҥҥэ. Үтүө күнүнэн. Ата бу биһи бу кэнники сылларга дьэ дьэ күүскэ ылсаммыт оҕолорбутун олох сахалыы иитиилээх, сахалыы өйдөөх улаатыннар диэмми кырдьык ийэ аҕа диэҥҥэ буоттан үөрэттибит. Бу кырачааннарбытын особенно ылан көрдөххө. Онон уоннаттан бу кэргэним эппитин курдук дьиэбит иһигэр кырдьык дьиэ кэргэнтэн хаалынар. Ону кыра эрдэхтэриттэн бу дьиэ иһигэр сахалыы кэпсэтэ, кэпсэтэ үөрэнниннэр диэммит, ону холобура киһи дьиэтиттэн ураты ханна кэпсэтиэй кырдьык сахалыы бастатан туран дьиэтин иһигэр сахалыы бэйэтин дьоннорун, төрөппүттэрин, аймахтарын кытта кэпсэтэр буоллаҕына биирдэ тулалыыр эйгэҕэ кырдьык киһи сахалыы токуйдаах буолунаатар диэммит. Үксүн олох дьиэбит иһигэр сахалыы кэпсэтэ сатыыбыт. Холобура, оҕо кыра эрдэҕиттэн эйгэҕэ сахалыы эйгэни хайдах сыһыарар диэх буолар буолахпытына, оҕо наһаа элбэҕи билигин Ютубтан көрөн үөрэнэр буолла дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги сахалыы ойуулугу, мультигы таламмыт сөбүлээн көрөбүт. Холобура, Тооку-тооку кулунчук игин диэн наһаа үчүгэй Чохоон диэн канал бар. Онно көрөбүт. Ону таһынан ону таһынан буоллаҕына сайын Аммаҕа дэриэбинэбитигэр үчүгэй баҕайытык сайылыыбыт, бары сахалыы саҥарабыт, эбээлэрин, эһээлэрин кытта ыпса үчүгэйдик сахалыы кэпсэтэллэр. Биһиги онно хаһаайыстыбалаахпыт, ынахтардаахпыт, сылгылардаахпыт. Онно буллаҕына саха төрүт хаһаайыстыбатыгар сыста үөрэниннэр диэммит бары тэҥҥэ тахсаммыт ынах ыыбыт, оттуубут сайынын, балыктыыбыт. Инньэ гынан оҕолорбут айылҕаҕа даҕаны биһиги кырдьаҕас көлүөнэбитигэр, эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр, аймахтарыгар чугас сахалыы санаалаах буола улааталлар диэн диэхпин баҕарабын. Маннык гыннахха. Уонна кыра эрдэхпиттэн бэйэм эбээбэр иитиллибит буоламмын, эбээм миэнэ норуот ырыаһыта, оһуохайдьыт, чабырҕахсыт, сыана бэтэрээнэ. Кини буллаҕына миэхэ кыра эрдэхпиттэн төрүт культураҕа тапталы угуйан, мин бу улаатан баран оскуолаҕа сылдьан фольклор салаатыгар сылдьыбытым. Федорова Анфиса Алексеевна учууталым миигин наһаа үчүгэйдик үөрэтэн, тойукка даҕаны, ырыаҕа даҕаны, хомуска даҕаны, бу кырыымпаҕа кытта үөрэтэн кыра эрдэхпиттэн ону сөбүлүүбүн. Онно ол тапталы, саха төрүт культуратыгар тапталы оҕолорбор эмиэ улаатыннара сатыыбын. Олус үчүгэй. Бу кырыымпаҕа оонньоон билигин бу оҕолорго үөрэтэ дьаан. Онтон Давид дьэ хомуска оонньуур. Хайдах үөрэммитэй Давид хомуска оонньуурга? Ийэм хороҕор оскуолабытыгар урок ыытааччы, хомус уруога диэн. Уонна бары кылааспытынан хомуска үөрэнээччибит. Хомуска оонньуубут. Уонна эн бэйэн гимназияҕа үөрэнэҕин? Дьокуускайдааҕы? Дьокуускайдааҕы Саха гимназия. Национальный. Саха национальнай гимназиятыгар үөрэнэбин. Хэп. Дьэ, оннуттан бу төрөппүттэргэ тугу сүбэлиэтигитий? Холобура, биһини бу эдэркээн дьиэ кэргэттэр, көрө олорор буолуохтаахтар, кинилэргэ холобура бу маннык сахалыы эйгэни тэрийиигэ бастакы олуктар туохха ууруохха наада, туохха болҕомто ууруохха нааданый? Бастаан мин саҕалым дии. Сахалыы иитии уопсайынан киһи бастаан бэйэтигэр мин оҕом хайдах оҕо буола улаатан таҕыстын диэн төрөппүт ону өйдүөхтээх. Холобура, биһи саха буолан төрөөбүт дьоллоохпут дии саныыбын мин. Уонна буоллаҕына оҕолорбут эмиэ саха санаалаах, саха тыллаах, куттаах, сүрдээх буола улааттыннар диэн кыһаллабын. Оннук сахалыы саҥарар, тыынар, этэр тыынар буоллахтарына миэхэ дьол. Онно буллаҕына холобура бастаан татан туран оннук сыал-сорук туруорунан баран билиҥҥи кэмҥэ наһаа элбэх ойуулуктар даҕаны көмө, наһаа үчүгэй төрөппүт түмсүүлэрэ, оскуолаҕа даҕаны элбэх баҕайы тэрээһиннэр буолаллар. Саха культуратыгар, саха тылыгар внимание ууруллар, нууччалыы эттэххэ. Ол иһин буллаҕына бастаан баҕа санаа наада дии саныыбын. Уонна буллаҕына оҕолору холобура кэлин мин ити бэйэм ыра санаам диэн аха оҕолорбут сахалыы тылынан саҥарар буолан бараннар биһиэхэ махтаныахтара дии саныыбын. Аха. Саха буолалларыттан үөрүөхтэрэ дии саныыбын. Ото кыдьык этэн ото токуйдаан көрдөххө биһиги бу бэйэбит опыппытынан бэйэбит Омскайга студент студеммыт тыллар ааспыттара, онно холобура биһини кытта однокурсниктарбыт Казахстантан, буряттар им баалларыта. Онон көрдөххө холобура ти именно икки народ бу товарищтарбытынан көрдөххө кыдьык бэйэлэрин тылларын үксүлэрэ хүтэрбиттэр этэ. То бары нуччатымсыйан, бары нуччалыы эрэ кэпсэтэллэр аны бу биһиги холобура баха хайыртан хыдьар студеннар бэйэ-бэйэбитин кытта бэйэбит төрөөбүт тылбытынан кэпсэтэрбитин көрө-көрө хадара астыналлар, ымсыырар курдук буолаллар. Ханнык куоракка үөрэммиккитий? Омскайга. Аны то уонна бу билигин холобура билиҥҥи кэмҥэ үлэбинэн эмиэ алтыһар биир билэр буоллаахпын Хакасияттан сылдьар. Аны кини бэйэтэ Хакасия төрөөбүт, кыра даҕаны хаҥарар эбит үһү. Онтон ол төрөппүттэрин кытта Центральная Россия көһөн тиийэн баран уже нууччатымсыйан бэйэтин төрөөбүт тылын умнан кэбиспит этэ. Ону билигин бу билигин кэлэн кини бэйэтин төрөөбүт тылын хаҥардыы үөрэтэ сылдьар. Уонна ол этэринэн оттон мин төрөппүттэрбин буруйдуубун диир. Ону оттон эмиэ да дьиҥинэн өйдөөн көрдөххө кини сөпкө этэр буолла. Мин кыра эрдэхпинэ хантан билиэхпиний мин бу төрөөбүт тылбын кырдьык харыстыахтаахпын, наар оннук кэпсэтиэхтээхпин диэн. Ону кини этэринэн ол сөпкө этэр дии саныыбын. Ону биһи билиҥҥи бу көлүөнэлэрбит кырдьык ону өйдүөхпүтүн наада. Биһиги оҕолорбут сахалыы хаҥардыннар, биһиги бу саха тыла хайдан истин, сахалар саха тыла уостубатын гына биһиги бу күүс көмө буолуохтаахпыт. Олус Хас үчүгэй. биирдии төрөппүт билигин улахан эппиэтинэскэ сылдьабыт. Саха тылбыт биһиги илиибитигэр баар. Бу улахан баай. Ону биһиги оҕолорбутугар тиэрдэбит дуу, тиэрдибэппит дуу, төрөппүт ону бэйэтэ быһаарар. Ол иһин төрөппүттэргэ туһаайан этиэхпин баҕарабын, улахан баайгытын баһаалыста инники көлүөнэҕэ тиэрдин диэн. Сөп. Дьэ, махтал Романовтар дьиэ кэргэттэригэр, онтон дьэ биһиэхэ студиябытыгар кэпсэтиибитигэр кыттыһар Марина Санаайалыын, кыыһынаан Спиридоновтар дьиэ кэргэттэрэ. Кинилэр буоллаҕына Кэскил оҕо уһуйаанын төрөппүтэ буолар, Санаайа буолла Кэскил оҕо уһуйаанын иитиллээччитэ. Санаайа биһиэхэ бүгүн чабырҕах кэһиилээх кэлбит. Дьэ, баһаалыста Санаайа манна тахсаҥҥын көрөөччүлэрбитигэр чабырҕаҕы ааҕан иһитиннэриэххэ. Эрэ. Санаайа Спиридонова. Эрэ. Билэ-билэ билэбит билбэтэрэ буолабыт, көрө-көрө көрөбүт көрбөтөрө буолабыт, истэ-истэ истэбит истибэтэ буолабыт. Маладьыас. Эрэ. Марина, аха, дьэ эһиги бу дьиэ кэргэн сахалыы эйгэни тэрийэҕит. Дьиэ иһигэр эмиэ дьэ бу оҕолоргутун иитиигэ, төрөөбүт тылбытынан эмиэ бу сахалыы ыраастык саҥаралларгар эмиэ тон ылсыһан үлэ буоллаҕа дии. Холобура оҕону иитии, аха дьэ бу манна бэйэн санааларгын, сүбэҕин Үтүө күнүнэн. Биһиги буоллаҕына Спиридоновтар дьиэ кэргэнэ үрэхпитин бүтэрэн бараммыт Дьокуускай дьоллоох Дьокуускай куоракка үлэ буламмыт олохсуйа хаалбыппыт. Оннуттан уонна оҕоломмуппут. Онно мин саныыбын, о бу улахан баҕайы куоракка кэлэммит олохсуйдубут. Оҕолорбут былаана сахалыы тылы арааһа умналлара буолуо дуу, хайдах дуу диэн дэлби долгуйдубут, диэн ыксаабытым. Онно уонна хайдах кинилэргэ бу сахалыы тылы умнубаттарын курдук туу гыныахпын сөбүй диэн толкуйга түстэхпит диэбит. Онно бастакытынан туран биһиги буоллаҕына оскуолабытын уонна уһуйааммытын талбыппыт. Сахалыы били уочаракка турарбытыгар оннук талар буоллахпыт диэбит. Ол улахан кини күн аҥара сылдьар сирдэрэ буолар былаа дии эйгэлэрэ. Ол иһин сахалыы тыыннаах кэскил уһуйааҥҥа уочаракка турбуппут уонна дьиэбититтэн чугас 14 оскуолаҕа Саха политехнический лицей диэҥҥэ оҕолорбутун эмиэ суруттарбыппыт. Онтон онтон саамай сүрүнэ мин санаабар онно оннук да буолуо дии саныыбын оҕоҕо бу кыһыл хаҥа төрөөбүт оҕоҕо ийэ тылы ийэ биэрэр аан бастаан бу хаҥа кэлбит ып-ыраас сырдык лиис курдук ып-ыраас оҕо олоҕо ийэттэн саҕаланар кини хайдах бүөбэйдэнэрэ тугу истэрэ ол иһин ону өйдөөммүн мин аан бастаан бэйэбин көрөммүтүм мин хайдахпыный оҕом оннук буолар диэммин Ол курдук мин сахалыы ыраастык саҥара сатыыбын, дьиэбитигэр оннук аҥарабыт, ийэ-аҕа дэсиһэбит, ырыа ыллыыбыт, сахалыы хоһоон ааҕабыт, остуоруйа кэпсэтэбит. Дьиэбин, тэрилин, малын, киэргэлин эмиэ сахалыы тыынныы сатыыбын, туох кыалларынан баарынан диэбит курдук. Урут бастакы оҕом улахан оҕобут кыыспыт тохсус кылаас, кини буоллаҕына хаҥа үөрэнэрин хаҕана аҕыйах этэ оннук мал-сал. Кинигэбит даҕаны кыратык тахсарата, онтон билигин киһи үөрэр, Биһиги кыра оҕолорбутун кытары ааҕан сиппэппит. Кирдибит даҕаны бу маҕаһыыннарга иһит, хомуос арааһа. Онно манна бырааһынньыкка барар буоллахпытына сахалыы таҥас саппылабыт, киэргэнэбит. Ол онтон олус үөрэбит уонна саха буоларбытынан киэн туттарбытын оҕолорбутугар көрдөрө сатыыбыт. Саха буолуу үчүгэй, эһиги сахаларгыт, ийэҕит аҕаҕыт саха, сахалыы саҥарыахтаахпыт диэн өйдөтө сатыыбыт. Кинилэр ону ис куттарынан, сүрдэринэн, сүрэхтэринэн, өйдөрүн санааларын ылыннахтарына, дьэ дьиннээхтии оттон саха киһитэ буолан сандааран тахсаллар буоллаҕа дии диэн. Онтон дьэ бу Марина эмиэ үчүгэй баҕайы халандар. Бу туһунан кэпсиэм мин баллаҕына ото оҕолорум альбомнарын игин бартын сахалыы тэрийэ сатыыбын. Хэп ону көрдөхпүнэ били биир ыйым буолла, иккис ыйым буолла диэн били өйгө хаалар карточкаларыгар карточка курдук билигин аныгылыы үйэннэн да ону бу сахалыы отой булбатаҕым ханна даҕаны бу кыыспын 2007 сыллаахха ол иһин бу маннык бэйэм сахалыы оҥорбутум били куйаар ситимигэр мода буолбута аныгылыы эттэххинэ ол иһин былаана сегодня мне один месяц диэн шиват хаацка таһарааччылар дьон ол иһин сахалыы тоҕо суоҕуй бу бүгүн мин биир ыйым буолла бу бүгүн иккис ыйым ийэлээх аҕа таптала диэбит курдук аха. Ийэкэм тохсини? Ийэлээх аҕа таптала. Били кырогону карска таһаран ба э куяр ситимгер карстаамыт сырайын иин бөлүбүт батта хебекки игин смайликтер ни турараш олоннугар холобур манныгы туханыягам диэммин бэйэм хаябыт. Онтон булаана онтон бидда аянан истэхпинэ маннык массыналары көрөбүн. Машине дети деген ден наклейка бөҕөтө бар. Оттон тоҕо сахалыы болар кыаҕа суоҕуй. Аны чахчы да өйдөөн көптүм суох эбит. Чоччоҕону бэйэбитин оруокка диэн буолла. Оны бу маннык оҥорон бараммыт бэйэбит массыынабытыгар иҥэрэннэммит. Оҕолор бааллар. Ону були куйаар ситимигэр таһаараммыт хартыскабытын иилэр буоллахпыт же. Ону дьоннор тириэргииллэр ахан сэҥээрэллэр ахан эбит. Онну кэ бу тулалыыр эйгэбит эмиэ сахалыы буолун буоллаҕа дии. Холобура ди массыынаҕа оҕолор бааллар. Холобура бу тулалыыр били Дьокуускай да куораппытыгар дии хахалыы ааттаах маҕаһыыннар, холобура оҕолор иин онтон көрөн эмиэ үөрэнэр буоллахтара дии. Уонна төрөппүттэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Төрөппүттэргэ оттон туох диэн сүбэлиэм этэ, ханнык баар оҕоҕо төрөппүт, кини аймахтара, кинилэр туох холобур буолаллар. Онон баһаалыста бастаан бэйэлэринэн үөрэнниннэр, көрүннүннэр, оннуттан сахалыы саҥалаах дьон буоллуннар. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ бииrini быһа эфиргэ көрө олороҕут. Бүгүн биһиэхэ дьэ сахалыы тыыннаах эдэркээн дьиэ кэргэттэр ыалдьыттыыллар. Ону тэҕэ ону тэҥэ оттон биһиги бүгүн төрөөбүт тыл, сурук-бичик күнүн бэлиэтии, бүгүн дьэ студияба олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Биһиги 8 9 14 279 22 62 нөмерге ыйытыыларгытын, санааларгытын суруйан ыытыҥ. Кэпсэтиибитигэр кыттыһар, дьэ бу уһуйааҥҥа бу төрөөбүт тылы үөрэтиигэ дьэ бэйэтин санаатын, уопутун үллэстэ кэллэ Дьокуускай куорат 30 нүөмэрдээх Малышок оҕо уһуйаанын бастакы категорияла иитээччитэ Алена Антоновна Сидорова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ Алена Антоновна бу сахалыы тылы бэҕэ дьэ уһуйааҥҥытыгар хайдах быһыылаахтык ыытаҕытый, туох ньымалардааххытый? Бастатан туран үтүө күнүнэн, бастатан туран төрөөбүт тылбыт, сурукпут, бичикпит күнүнэн эҕэрдэлиибин бука барыгытын. Уһуйааҥҥа бэйэм 2016 сыллаах үлэлиибин, бэйэм үөрэх эйгэтигэр оттон үөрэхпин бүтэриэхпит үлэлиибин. Биһиги оттон төрөөбүт тылбытын сайыннарыыга биллэн турар элбэх үлэ ыытыллар. Саха бөлөҕөр үлэлээбитим төрдүс сыла буолла. Ол иннинэ буолаана ньучча бөлөҕөр үлэлии сылдьыбытым. Онно оҕолор араас омуктар бары бааллар этэ. Араас омуктар бары бааллар этэ, ону куруһуок ытаҕын диэн буолбута. Ону толкуйдаан-толкуйдаан баран, бу оҕолорго сөптөөх мин туох куруһуогун ытыахпын сөбүй диэммин, чэ, хаха сиригэр олороллор, онон хаха сирин култууратын, норуотун култууратын, сиэрин, туомун, иһитин, хомуоһун биллиннэр диэн родной край диэн киллэрбитим. Хэп, ону төрөппүттэр төһө ылыныахтара, долунумуохтара диэн долгуйуу баар этэ. Онтон төрөппүттэр наһаа өйдөөтүлэр, наһаа сөбүлээтилэр. Оҕолоругар хахалыы хоһооннору үөрэтэн бардыбыт, ырыалары үөрэтэн бардыбыт. Наһаа кэбэҕэстик ылыналлар этэ. Түргэн баатык өйдүүллэр. Ырыа буолун, хоһоон буолун олох үчүгэй баатык ыллыыр оҕолоох этим. Уонна хахалыыр ырыата наһаа сөбүлээн ыллааччы олоҕо. Онтон бу хахалаатыгар это саха бөлөҕөр кэллим. Онно кэлэн баран биллэн турар арый чэпчиэ диэн санаабытым гынан баран, билиҥҥи оҕо эйгэбит нууччалыы элбээтэ дии, ол иһин төптөрү уустук эбит. Биир тылынан буолбакка, буккуллан хаалбыт нууччалыы сахалыы сылдьар оҕону төрүт тылыгар төнүннэрэн бэйэтин эйгэтигэр киллэрии наһаа уустук эбит. Онон дьэ өйдөөтүм, бэйэм эппинэн-хааммынан бу саха бөлөҕөр үлэлиир иитээччи наһаа уустук көстөр эбит диэн. Онон онтон диэбэккэбит биһиги оҕолорбутун сайыннарарга тугу үлэлээммит, хайдах оонньуу толкуйдааммыт тылын иҥэрэбит диэн кэлэр буоллаҕа дии. Ол сыалтан дьэ маннык дидактическай остуол оонньууларын оҥортоотум. Бу олох буруолуу сылдьар оонньуулар диэххэ сөп, олох отуртааҕытан оһолоннулар сөп. Бу нейропсихология туһуламмыт оонньуу буолар. Манна буоллаана оҕо икки мэйиитэ сайыннаҕына кини ордук оттон туох бар уобаласка бардыгар үчүгэй диэн сөп. Манна буоллаҕына бу бэйэм сиэн балтым уруһуйдьут идэлээх. Анаан буола бэйэм хатаан уруһуйдаабат буолан киниэхэ уруһуйдаттым. Ону оҕолор наһаа ылыналлар эбит уруһуйдарын сөп. Манна чэ икки оҕону олордобун уонна маннык кураанах маннык клеткалаах бар. Бу хартыынка көрдөрөбүн. Дьэ аҕыйах 30 секундада қасқы көрөллөр, уонна сабан кебиһэбин. Хеп, онтон бу ойууларынан кинилер тугар дәбиттер ма туруоран береллер. Туруоран береллер. Бу бәҕэһэ быстапка кытынна диэххэ бу оонньуулар. Хеп, бэйэтэ манна кытта паспордаах иҥин. Манна хеп, туга инструкцията тут хайдах оонньоноро барда не хурулла хаддерсе. Так, онон бу хөбүлээн оонньоон эрэллэр. Маны уонна оҕо били долоҕойо, өйгө тутара, иҥин сайдар эбит диэммин кэтээн көрдүм хеп. Онтон бэлэмнэнии бөлөхпүт быйыл. Онон оскуола киирэр оҕолорго үлэлиир буолан эппиэтинэс өссө ордук үрдүк. Ол иһин бу сахалыы дорҕооннору үөрэтэргэ диэн бу түргэн толкуй диэн маннык киллэрдим. Манна буоллаҕына бу эмиэ туох карточкалардаах. Холор маны өҥ диэн тахсар хэп икки карточка турар. Манна буола бу буквалара сылдьар. Анаан олох сахалыы дорҕооннор киллэрдим. Аһаҕас, уһун аһаҕастар уонна дифтоннар киирдилэр. Нууччалыы суох. Аны кини холобутты тахсар дии. Бу букваттан кини ол ханнык өҥ баарын тэтэркэй да дии баҕар олох уһулуччуга буоллаҕына да кини маннык эппиэттиир ону төһө элбэх карточка хомуйбут олоҕо эмиэ кыайыылаах буолар диэн сөп ону толкуйдаммыт оонньуу буолар. Бу маны эмиэ дьэ саҥа оонньоон эрэбит. Оҕолор дэн тириэһиргииллэрэ буолар. Аха, оттон дьыссаат уһуйаан оҕото саамай кини туга диэн сүрүн дьарыга оонньуу буоллаҕа дии. Оонньуу нөҥүө кини бардын, бу тулалыыр эгэтин билэр, игин диэн ол иһин оонньуулары толкуйдуур барыстаах эбит диэн түргэнник ылыналлар диэнтэн сыалтан бу маннык оҥорон үлэлээн үлэлии сылдьабыт. Ити көрөн аһардыбыттии оҕолор наһаа үчүгэйдик ити хассыар даайы хахалыы хэрэккэ ити оҥороллор эбит эрчиллии аха сибидэ көрдөрүөҕүн итини холобура хайдах эмиэ бэйэн токкуйдаатаҕын дии. А ити саха күнэ диэн бар. Биир күн бэньиэнньиккэ буолар, эбэтэр пятницаҕа буолар. Онно хахалы таҥнабыт, бука бары улаханныын кыралдын. Уонна оһуохайдыыбыт. Оһуохайдыыбыт уонна барыта күн тухары сахалыы оонньуулар хабылык хаамыска олор киирэллэр. Күөрчэх эргитиитэ уонна олох сахалыы хаҥарабыт диэн чэ билиҥҥинэн эттэххэ челлендж курдук оонньотобут уонна элбэхтэ хахалыы хаҥарбыт оҕоҕо били көҕүлээн кинини күөртээн холуп кыракый бириисин тутардаха наһаа үөрэллэр көтөллөр уонна онно туохтан туруулаһан киирэн бараллар. Бу халы хаҥарарым үчүгэй эбит, мин манна хаҥардахпына бириис ылар эбиппин диэн оҕоҕо иһин кыргытылары толкуй кэлэр. Онотон бу бэйэн уопуккуттан тугу сөһүбэлиэҥ этэй бу иитээччилэргэ? Иитээччилэргэ оттон хүбэлиэм этэ холобур билиҥҥи оҕо нууччалыы хаҥарара элбээтэ диэн чаҕыйан хаалбакка бэйэлэрэ бастатан туран олох хахатылын чөйдү билиэхтэрин наада уу хахалыы хаҥарга кыһалдыахтарын наада сурук тыла буоллун кэпсэтии тыла буоллун уонна буоллаан оттон бэйэтин сиэрин туомун биһи билин саакка барта маннык кииннэр оҥоробутчи бу музыкальный инструмеҥҥа барта хахалыы холобур кырыымпа буоллун туох буоллун да уйутун киллэрэбин кинигэ эйгэтигэр эмиэ үксүн хахалыы кинигэлэри туруорабын билигин айар национальный кинигэ кыһатанаһа элбэх кинигэ бөҕөтүн бэчээттээн таһаарар онно түгэнэн туһана махтаныам этэ оҕолорго сүрдээх элбэх дьэрэкээн кинигэлэри оҥорон таһаарар ити эмиэ биһиги үлэбитигэр улахан төһүү күүс буолаллар. Дьэ, Алена Антоновна махтал. Онтон биһиэхэ дьэ кэпсэтиибитигэр кыттыһаллар. Бу һөҕүҥ сахалыы тылын ойуулуур дьүһүннүүр ньыма нөҥүө тарҕатыы туһунан дьэ кэпсии кэллилэр Национальная библиотека үлэһитэ Анисия Михайловна Евелева, худуоһунньук, Арктикатааҕы культура уонна искусство государственнай институтун уһуйааччыта Александра Неустроева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ бу Саха сирин культурата диэн холбоһук туһунан көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэҕин. Уопсайынан маннык диэн этиэххэ сөп. Сахалары атын эрэгийиэн дьонноро наһаа ымсыыра уонна хайгыы көрөллөр диэн. Бу үрдүкү салалта ыйан-кэрдэн, этэн, этэрин кэтэспэккэ эрэ норуот бэйэтэ, ыччат бэйэтэ төрөөбүт тылын, культуратын, үгэһин, сиэрин-туомун үөрэтиигэ наһаа баҕалаах уонна көхтөөх диэн. Ол иһин бу Саха сирин культурата курдук хамсааһын уонна түмсүүлэр Саха сиригэр бу ыччаттан көҕүлэнэн тахсан элбээн дэлэйэн иһэллэр диэн. Ол онтон биир көрүҥ уонна бу биир үчүгэй холобур буолар Саха сирин культурата айар холбоһук. Манна буоллаҕына бу 2018 сылтан сыыйа тэнийэн, кэҥээн, билигин буоллаҕына худуоһунньуктар, суруналыыстар, поэттар, суруйааччылар, ювелирдар, бука бары маннык скульптордар иин холбоһуннар бэйэлэрин баҕа өттүнэн бу сахабыт культуратын сөргүтүүгэ үлэлэһэллэр. Ону үтүмэн арааһынай хайысханан үлэлэр бараллар. Онуоха буллаҕына биир сүрүн хайысхабытынан һөҕүҥ диэн буолла. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххэ бу дорҕоон диэн биһиги сахабыт тыла баайа. Ону буллаҕына сүтэрэн кэбистэхпитинэ, холобур гаджет үйэтэ наһаа охсуулаах буолла биһиэхэ. Онто суох саха тыла наһаа элбэх харгыстары ааһан, наһаа элбэх инник тургутуулары ааһан кэлбит тыл буоллаҕа дьи. Онно эбии бу сыыппыра үйэтигэр кэлэммит, клавиатура сахалыы туруорбаккабыт, үөрүүбүтүн уоруу, күөлү диэни куолуу диэн суруйа сылдьабыт. Инник саҥарартахпытына биһиги дорҕооннорбутун сүтэрэн кэбиһиэхпитин сөп. Оннооҕор билигин ыытааччылар дуу биһиги кэпсэтэр иккардыбытыгар ың букваны кэннитигэр турарын чуолкайдык эппэппит. Барыҥ кэлиҥ диэҥҥэ. Аха, ити сыыйа дорҕоон бүтүүтэ тыл бу мөлтүүрүгэр тыл эмиэ ыарытыйар буоллаадьы. Ол иһин дорҕооммутун харыстыыр сыалтан. Итиэннэ буоллаҕына бу билиҥҥи ыччат оҕотугар табыгастаах буоллун диэн кини көрөрүн түргэнник ылынар. Ааҕар айымньыны ааҕар диэн оҕо олох сэдэх буоллаадьы. Ол иһин бу кини атын омук буоларын, тыллаах-өстөөх, туспа норуот буоларын өйдүүрүн курдук һөҕүҥ букваларынан биһиги сахабыт тылын киниэхэ өйдөтөр, кэрэһилиир гына арт-эбийиэктэри, хартыыналары, инсталляциялары оҥорорго сөбүлэһэн, худуоһунньуктары кытары үлэлээн бу хайысханы ойуулуур, дьүһүннүүр ньыма нөҥүө тиэрдэргэ соруммуппут диэн сөп. Ол чэрчитинэн быыстапкалары тэрийбиппит. Холобур, бу ахсынньы ыйыгар смарт-библиотека сылдьыбыт буоллаххытына, худуоһунньуктарбыт 32 үлэлэрэ турда. Наһаа үчүгэй хорохтор саха тылын аал лук мас курдук көрөллөр, ким эрэ аха бу дьыбарга холууллар. Аны бу бырайыак чэрчитинэн буоллаҕына бэс ыйыгар Өксөкү диэн эмиэ быыстапка буолбута. Аха. Ону, ону таһынан бу бары аҕыйах күннээҕитэ эһиги биэриигит ыытааччыта Георгий Белоусов сториска устан Һөҕүҥ диэн арт-объект национальнай библиотека тиэргэнигэр турарын дьоҥҥо уһулан ролик ыыппыта дьон болҕомтотун тарта дии. Дьэ бу арт-эбийиэги булла күһүн туруорбуттара, һөҕүн хамсааһын кыргыттара Татьяна Комоксонова диэн национальнай библиотека үлэлиир кыыс икки граҥҥа уһуруйан, тоҕо диэтэххэ бу айар холбоһук булла, үбэ-харчыта уһу, баҕа өттүнэн, ыччат бэйэтэ кыттыһан дьи. Ону баар идеяны олоххо киллэрэргэ биллэн турар харчы наһаа элбэх оруоллаах, ону грант диэн билиҥҥи үйэҕэ баар батта дьи. Онно суруйан көмүскээн ол үбүнэн ылан ити арт-эбийиэги туруорбуттара. Ону буллаҕына национальнай библиотека наһаа үчүгэй уонна бэйэтин көрүүтүгэр истиитигэр ылла. Хаһайыннаах буллаҕына хаһан да быраҕыллыа оһоҕо, наар өссө тупса киэркэйэ туруоҕа. Ол иһин бэйэтин наһаа үчүгэй иһигэр сквердаах, онтукатыгар ааҕыы, поэзия күннэрин, кинигэни сүрэхтэнии, маастар-класстары ыытарганан сыана курдук оҥорон баран ити үс эркинин киэргэтэн үчүгэй баай тупсаҕай ыччат тоҕуоруһа мустар болуоссата буолуохтаах. Онно анаан ити бырайыактанан иһирдьэ турбута. Уонна таһырдьа инники инники өттүтүгэр аҕалан туруордаххына массыына сырыыта да элбэх эбэт уонна киртийэн хаалыы диэн харыстаан сөп. Ону ити өссө биир өттүтүнэн бөлүһүөктээммит бэйэбит мындырдаан этэммит сахабыт тылын били араас хахсаат тыллартан харыстыыр курдук үтүө тэркиннэн бүөлээммит ааһар албастар ити аныгы технология араас барда хүтэрбэтин симэлийбэтин глобализация үйэтигэр сураллан хаалбатын диэбиттии биһиги өҕүммүт маннык дьэ үчүгэй баайтык бэйэтэ чөкө сиргэ турар диэн сөп. Ол гынан баран ити эмиэ биир өттө туоһулуур. Бу өссө саха тыла сайдар кыахтаах диэн. Итинтэн өссө тахсан тэнийэн диэн. Онтукабытын биһиги иллэрээ күн ВКС ыттыбыт. Норуот дьокутаата Мария Христофоровалын кытары улуус культуратын управленияларын салайааччыларын кытары эттибит. Бу бастакы харды. Национальный библиотека Саха сирин культурата айар бөлөх айар холбоһук эһи холбур оҥордо диэн, бастакы хардыы оҥордо диэн, сахабыт тылын үйэтитиигэ бу ойуулуур дьүһүннүүр ньыма нөҥүө арт-объегы туруорда, эһиги улуустарга олоҥхону кэрэһэлиир аал-лук мастары туруораргыт курдук, саха тылбытын, саха тылбытын кэнчээри ыччакка өйдөтөрүн курдук, маннык арт-объектары эмиэ дьэндэтиҥ туруоруҥ диэн ыҥырыылаах ВКС буолбута мунньах сөп. Аха, ол иһин бу ааспыкка ыйыппыттара тоҕо итиннэ саһан турар диэн, бу мээнэ аха, бу бастакы холобур эрэ. Мантан дьэ тарҕаныахтаах. Улуустар баһаалыста көрөр буоллаххытына, ыччаккыт түмсүүтэ, тэрилтэлэр ылсаҥҥыт эмиэ сахабыт тылын кэрэһэлиир инник бэлиэлэри, арт-объектары, памятниктары, чэ үчүгэй баай тугу эрэ тутуулары дьэндэтиэххэ, тутуохха, баар гыныахха диэн ыҥырабыт. Сэ бу хайысха хамсааһын ыччаттара. Онно уопсайынан буоллаҕына билиҥҥи оҕолор били көрөллөрө түргэнник ылыныллар диэн эттибитчи. Ол иһин оннооҕор бу һөҕүҥ хамсааһын Саха сирин культурата айар бөлөх бу Олоҥхо декадатын чэрчитинэн история мин паркам, мин история, история мин Арассыыйа мин историям диэн паркаҕа, мультимедийнай паркаҕа улахан быыстапка тэрийбиттэрэ. Олоҥхо фэнтези диэн. Онно дьэ ити графическай дизайнер, устудьуон оҕолор, ыччаттар олоҥхону персонаһын, дьоруойун ойуулааннар 3D киэпкэ киллэрэннэр наһаа үчүгэй сонун этэ. Оскуола оҕолоро барыта кэлэн сэргээбиттэрэ, олоҥхону кытары алтыспыттара. Олоҥхо диэн маннык дьоруойдардаах, маннык персонажтардаах эбит диэн сэҥээрэн барбыттара. Ити курдук туох баар баар албаһы барытын туһанаммыт биһи билигин сахалыы тылы ыччакка тарҕатарбыт сорук. Аҥардас айымньы хоруй-хоруйа маны аах-аах диэтэхпинэ аҕыйах оҕолону. Оттон итинник кимэн киирэн атын ньымалары туһаннахпытына, холобур бу национальнай библиотека уонна бу Саха сирин культурата айар бөлөх уонна сөҕүм хамсааһын буктрейлер күрэҕин биллэрдибит бэҕэһээ. Ол эбэтэр бу холобур хачыгыра ааҕаллар уонна ити киинэлэргэ кэлэҕит киинэ театрдарыгар онно трейлердэр баллар дьэ кылгастык бу киинэни көрүөххүн баҕаран кэлэҕин дьэ интэриэһин аһа тардар гына. Ол курдук кинигэни кылгастык трейлер устуохтаахтар. Бук диэн кинигэ олла бук трейлер. Ону ханна ыыталларый? Ону барыта балаһыанньата барыта Национальный библиотека сайтыгар таҕыста. Аха, ону көрөөрүн, онно тарҕатыахпыт бассаап ситиминэн үчүгэй логотиптаах ин ити биллэриилэр бардылар. Баһаалыста учуталлар, онно төрөппүттэр, оҕолоргутун кытары кыттын, 35 саастарыгар диэри ыччаты көҕүлүүбүт. Аха, сахалыы айымньылары ыччакка аахтарар гына наһаа үчүгэй чалхай роликтары устаргытыгар ыҥырабыт. Оннук курдук, хаҥа ньымалары туһанан диэн. Эп. Аха, Александра дьэ худуоһунньук, оттон бу һөҕүҥ диэн бу ойуулуур, дьүһүннүүр ньыманнан оттон эмиэ оҥорон, дьэ бу ааспыт сылга ыыппыт үлэҕитин сырдатыан да. Оттон ти арта биекпытын һөҕүҥ арта биеге китинчэ хүбе биир сыллаахха хайын ди Алтайга бараһдьыппыт бары доҕоттор буолан онно мустаммыт оттон инники идея кэлбитэ. Букваларбытыгар, дорҕооннорбутугар бу оҕолорбутугар көрдөрөр гына пааматынньык туруоруохха наада диэн арта биек билиҥҥинэн ааттаатаххына дии. Ол иһин туохтаабыппыт, эскизтаан хаалаабыппыт, онтон өр баайы толкуйдаан бараммыт туох ити материалыгар туохтаабыппыт бетонтон дуу, алюкобонтон дуу, аныгы материаллартан туохтан оҥорбутун, онно була металлтан оҥордубут үөлээх буоллун диэн тимиртэн. Оны үрдүнэн краскалаан дизайнын толкуйдаан, онно буллаҕына Өксөкүлээх Өлөксөй оттукулук алгыһа киирдэ. Бу ыччакка билиҥҥи ыччакка ананар диэн оҕолорбутугар ананан маннык бу дорҕооннорун көрө сыртынар уонна бу алгыһы эмиэ аахтынар диэн холобур да оскуола оҕолоро эмиэ бэйэлэрэ маннык аҕалаллар ити хахалыы кылаастартан холор сахат кыла мин бэйэм оҕом холор сахат оскуола төрүүрүнэр онно оҕолорун кытта кэлэн көрбүттэрэ кэлэннэр оонньоон барбыттара диэбит курдугун ити өссө даҕаны холор ити библиотека билистиэнэтин оҥороннор инни ити бу ким Ася эппитин курдук холобур ыскамыайка туруораан иһин холобур туох буолар бу эйгэ буолар эбит ол бэйэтэ туһунан оччоҕуна дьон ханньанар уонна биир Дьокуускайбыт биир били сонун сирэ буолуо этэ буолла дии атын да иһиттэн бу күһүн холобур университекка туох буолбута учуонайдар кэлэ сылдьыбыттара бырааттыы омуктарбыт ити Калмыкияттан туохтан уонна ол үөрэхтээхтэр учуонайдар кэлэ сылдьаннар эй бу арт объекпытын көрбүттэр уонна олох эмиэ болуоссакка тоҕо таххабатый диэн туохтаһаамай көстүүлээх эргэ тоҕо туруорбаккыт диэн эмиэ хайаабыттара ону отун эмиэни быһааран биэрбит. Иинэн бу библиотека үөһөрүнэн таҕыстаҕа дии. Ол иһин былаана библиотекаҕа бар национальнай библиотекабытыгар баар инник курдук историческай үчүй сиргэ баара холобур олус кэрэхсэбиллээх диэммит. Библиотека диэн культура үйэлээх баайын хараанньыта буолар. Бу онно барыта түмүллэ сытар. Биһиги сахалыы айымньыларбыт, кинигэлэрбит уонна билигин билиҥҥи национальнай библиотека ол культура үйэлээх баайын үйэтитиигэ наһаа элбэх бырайыактаах олорор. Хотугу биһиги аҕыйах саннаах норуоттарбытын кинигакаан диэн олох туспа электроннай онно кинигэлэрэ, ырыалара, тойуктар барыта түмүллэр. Оннук курдук эмиэ сахаларга бу сахалыы саха тылыгар уонна уопсайынан тыл музейа диэн эмиэ электроннайы түстээтэ. Ити курдук туох этэ киниэхэ аттытыгар бу библиотека таһыгар турбута саамай тоҕоостоох уонна табыгастаах. Уонна ону таһынан ити студеннары кытта үлэлэһэбин Дьокуускайдаах художественный училищеҕа Романов аатынан. Онно үлэлэһэр борон ити Арктический институтка даҕаны инне туох ювелирдэр кытта дьарыктанабын холобур. Ону булаана ити букванан шрифтовой композициялар эмиэ холобур оҥотторобун. Эскизтаан оҥорон таһараннар үрүҥ көмүскэ, туохха латуньҥа, алтаҥҥа таһаараллар эмиэ холобур. Эмиэ дорҕооннорунан оҥороннор. Быыстапкаҕа кыттарбытыгар эмиэ быйыл ити бэйэлэр эдэр юбилейдар, худуоһунньуктар эмиэ олус үчүгэйдик туохтаатылар. Сахалыы дорҕооннору эмиэ сырдатаннар дьоҥҥо тиэрдиннэр араас материалтан оҥоробут диэн диэххэ наада уонна туохха значок курдук оҥороммут эмиэ тарҕатабыт холобур да араас ити суумкаларга футболкаҕа таҥаска сапка эмиэ оҥоруохпутун баҕарабыт холобур хахалыы дорҕоонбутун маннык иилинэ сылдьыаххайын дьоҥҥо көрдөрүөххэйин диэн бэйэбит омукпут оттотугу инникитэ буоллаа дии кэскилэ ол иһин. Бэйэбит оҕолорбут холор биһи билин бэйэбит ийэлэр булахпыт. Тиэ оҕолорбут нууччалыы хаҥалаларыттан холор бэйэбит харастабыт. Онно онно холор өйбүтүн ханаабын уураммыт үлэлэһэт үлэлэһэ сатыыбыт, сырдата сатыыбыт диye. Олус үчүгэй бу өйүктэргит олох олоххо киирэн бу бары туттан ити иилэнэ иилинэн бу төрөөбүт дорҕооннорбутун төрөөбүт тылбыт дорҕооннорун һөҕүҥ диэн дорҕооннорбутун илдьэ сылдьарбытыгар биһи билин кылгас тохтобулга ол кэнтэн көрсүөхпүт. Интернеккэ уонна социальнай ситимнэргэ сэрэхтээх буолуу туһунан дьэ бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Бу үөрэнээччилэргэ, нэһилиэнньэбит олохтоохторугар дэ хайдах бу түөкүннэртэн харыстаныыга бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын Ис дьыала министиэристибэтин экономическай куттал суох буолуутун уонна коррупцияны утары управлениетын информационнай телекоммуникационнай технологиялары туһанан буруйу оҥоруу утарар салаатын начальнига полиция подполковник Анатолий Петрович Митин биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр дьэ студиябытыгар үтүө күнүнэн дьэ Анатолий Петрович оттон бу ааспыт сылыга тон анализтаан ылан көрдөххө бу үтүө күннэртэн холобура эмсэҕэлээбит олохтоохтор ахсааннара төһөнүй ити туһунан. Үтүө күнүнэн бу ааспыт 1902 2005 жылга Уопсайа буруйу оҥоруу ити интернет ситиминэн туһанан дьон албыннааһын 2300 курдук преступление регистрацияланбыта. Ол эбэтэр буоллаҕына, хачыта таһардаххына буоллаҕына 292 мөлүйүөн суммалаах хоромньу оҥоһуллубута. Биһи бу биир дойдулаахтарбыт оччо хаччыны түөкүттэргэ албыннатан уордаран, ити мошенниктаан иһин барыта оннук. Сылаа ити элбии турар дуу, хайдах дуу? Былырыын Тэҥнээн көрдөххө, үбэ бииртэн, үбэ икки тэҥнээтэххэ, былырыын кыратык кыччаан ылбыта. Быйыл былаан эмиэ эмис көрдөэтэ. Бу икки үбүө сыл тохсунньуга 199 преступление буолла. Былырыын буоллаан 151 этэ. Онно туга эмиэ хоромньута эмиэ үбэ 5 миллион буолла. Аҥаардас биир ыйга. Биһи дьоммут албыннатан киирэн биэрэллэр. Онтон дьэ хас биирдии олохтоонтон бу интернети хоох сибээһэ хоох атамаппыллахпытчы үлэбит даҕаны хамсааһына барыта бу интернеттэн ситимнээх. Онтон дьэ бу түөкүттэр холобура ти эрийэн кэлиилэрэ, бу ысымыы сыытыылара итинник балаһыанньаҕа хайдах буолуохтаахпытый? Холобура бу эрийэн кэлэннэр дьэ маннык киридииппиир эбит, өссө ааппытын холбутун билэллэр. Итинник оттон туох элбэх буоллаҕа дии. Итэҕэтэр ньымалара элбэх. Онно дьэ хайдах буолабыт? Үйэбит сайдан киһи барыта билин мобильнай телефоннаах онно приложениелар бааллар ити банка сыһыарылара бааллар. Аналлаах ким ханнык банка турарынан сыһыарылар бааллар. Онно туох баар туттубут, хамнаспыт, атылаһарбыт барыта интернет ситиминэн бар буолаалла. Билигин туох баар төлөбүрү барыта интернетин оҥоробут. Ону уже түөкүттэрмит туһаналлар. Ити биһиэхэ кистэлэҥ буотах ити персональный данныйбыт барыта кинилэргэ баар. Ону хайдах итинник ылаллар иккиннэр? Хантан ылаллар? Хантан ылаллар? Хантан бары ылыктар. Урут банкаттан ылаллар этэ. Билин банканы хүдээн хайарлар. Допуск банк үлэһитэ барыта суох буолла. Хайаан оннук тэрилтэлэртэ ылыктар. Балыһа да баар, туохха да баар. Элбэх оскуолаҕа да биэрэбит. Хантан хантан эрэ барар ити информация. Уну ааппытын, суолбутун, телефоммутун нөмерин билэн эрийэллэр дибиэхэ. Ааппытын кытта этэллэр, ханна бааҥҥа счеттаахпыт этэллэр. Хас хаччы сытарын этэллэр уонна хаччыгытын хамсаан эрэр, түөкүттэр киирэннэр уоран эрэллэр, банкаттар эрийбит булуктуохайын диэн этэллэр ону. Дьоммут куттананнар дуу, сэрэхэчийэн дуу телефоҥҥа эппиэттииллэр. Банкалыккай карта сыппаратын барытын кэпсииллэр. Кэнниэ баар ити үс кодун эмиэ этэллэр. Очоҕуна ини биллэрэ түөкүттэрин хаччыгын таах устан, ыраахта олорустан киирэн бараллар. Итинник түбэлтэҕэ итинник түгэҥҥэ түбэспит киһи холобура хайбылыанньаны ханна суруйары, ханнык нүөмэргэ эрийэн этэрий? Итинник түбэлтэҕэ эпсэҕэ булаххытына 02 иэн эрийэллэр. Оттон полициялар кэлэллэр онно. Следственная оперативная группа кэлэр. Заявление ылыахтара, материал хомуйуохтара онно. Ирдэнэр үлэлэр бараллар. Билин барыта дистанционно буолан ханнык куораттан оҥорбуттарын сразу быһаарар устук биллэр. Онтон дьэ ити үөрэнээччилэрбит телефоннарын, онтон бу төрөппүттэртэн ыйытыахпын баарабын эһиги оҕолоргут бу интернекка төһө бириэмэ олороллорун төһө хонтуруоллуугутуй? Бэйэ хонтуруоллуубут. Биһиги уолбутугар буллаҕына Family Link диэн төрөппүт хонтуруола приложениетын туруорбуппут. Онна онон холобура үчүгэй баҕайытык күҥҥэ хас бириэмэҕэ. олорорун, хас бириэмэттэн хас бириэмэҕэ диэри телефону үлэлиэн сөбүн, ханна сылдьарын, ханнык приложениеларга хастыы мүнүүтэни бараабытын барытын көрө олоробут. Наһаа үчүгэй туһалаах баайы сыһыарыы диэн этиэхпин баҕарабын. Ора түүннэри оонньообатыннар гына ген утуйар бириэмэтинин барытын задавайдан өрөттөн үчүгэй баай приложениелар бааллар эбит. Ага. Анисия, Александра. Биһиэхэ меридический это эмиэ оннук контроллуубут эмиэ. Эмиэнник туохтуунан эмиэ эмиэ хаска киирбитин хайаабытын арахсан хаалар маннык хэттэҕэ диэби курдук олорда бачча чааһынан арахсан хаалар ону кэлэн хороҕор били уһаттарын иин хатыыр олор буолбут да онтон иһин бир контрол хайан да наада дии саныыбын холобур онтуга тоһоох иһин бир хатаммат былаа уонна билин хэрэхтээх баайы кырдьык ити оонньуу тоһоох интен эмсэҕэлээбит оҕо элбэх холобур интернет ситимиттэн ол иһин инне хайан даҕаны туох контрол наада дии саныыбын. Мен оҕом улахан оҕо ол иһин бэйэтин бэйэтэ контролланан бэйэтэ Ити кыра оҕолорго наадалаах быһалаах. Оттон биһиэхэ уһуйааҥҥа кэллэхтэринэ оҕолор биллэн турар телефоннаммат буоллахтара дии. Ол иһин ото төрөппүттэр дьон өйдүүллэр. Ол иһин уһуйааҥҥа хэттэ аҥаартан хэттэ аҥаарга диэн үлэлиибит. Аха күнү быһа сылдьаллар, ол кэмҥэ дьаһанньаналлар кырдьык телефонтан. Ол гынан билиҥҥи оҕо ити гаджетка, телефоҥҥа уймамык буолан, хатаан оонньообот буолбут эбит. Хэп кэтээн көрдөххө. Оннук эмиэ баар эбит ити охсуута тиһэтэр хэп. Онтон биһиги ити чохон YouTube каналларын туһана хас сарсыарда аайы көрөбүт. Баарын этэн аспатахпын. Хахалыы хаҥарык ити фиксиктары, үс куосканы, уонна бу хахалар эһиги НВК каналы буоллаҕына тоокуну наһаа ойуулук таһардыгыччы. Дьэ күн аайы көрөр буоллубут. Бастаан өйдөөбөт этилэр. Билин ньуччалыы баран хааланнар, билигин буоллаҕына дьэ суолтатын оо дьэ иҥин диэн тылларын ханнык суолтаҕа тутталлар эбитий диэн уже бэйэлэри билэр буоллулар, ис хоһоонун биллэхтэрэ дии, уонна бэйэлэри эмиэ оннук туттар буоллулар. Аамай туһата сүрүн туга итиннэ сытар эбит сахалыы хаҥа. Сөһөбүн, контрол наада. Ону бу сахалыы тылынан YouTube каналы эмиэ көрдөрөбүт, көрөр буоллахтарына, оннуттан үсүһүнэн буллаҕына эбиэтиэхпин баҕарабын. Бириэмэтэ суох буолуон наада, дьарыктаах оҕо. Ол иһин кини били телефоҥҥа хайа көрбөт. Мин кыыһым ити орто кыыһым детсад уһуйаан кэнниттэн үҥкүүгэ барар, үҥкүүтүн кэнниттэн дьиэтигэр аҕыйах чаас хаалбытыгар онно быраатын кытары оонньуур, дьиэ кэргэнигэр баар дьонун аймахтарын кытта билсиһэр, оттон өрөбүллэрбитигэр дьоннорбутун кытары сылдьаһатыыбыт, айылҕаҕа сылдьаһатыыбыт, онно бириэмэ биэрбэппит. Анатолий Петрович онуттан көрөөччүлэрбитигэр, үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ, аҕам хаастаах дьоммутугар тугу сүбэлиэҥ этэй? Биһигиттэн бу сөбүлэхпит этэ. Онно манны билбэт ньүмэгиттэр идяхтерине особенно банковский ньүмэргитин этэн биэримэн кэннигэр бар үс коду кимҥэ да эппэккэ тиийэн онно онно маннык сайтарга мээлэ кииримэн биллибэт сайтартан интернет нөҥүө заказ оҥоруман те билин фишинговый сайт диэн бааллар аны ити барыта Авито ин курдук биллэрии биэрэр тохтор бааллар сыһыарылар бааллар олору түктэннэр дьиҥнээх фирма ааттан киирэллэр онно дьон өйдөөн көрбөккө бит точка олуйбутун дуу бука сыһа олуйбутун дуу көрбөккөлөр сакаастыыллар тугун да закааста кэлбэт ата иһгэ бараалар хаччылара аны чүддүк хайаанна дьон комментарийын ааҕын хайтах маҕаһыына интернет маҕаһыына закааһын толору дьолбот дуу оннук сэрэхэчиэххэ наада. Хөп, дьэ махтанабын. Онтон дьэ республикабит самай улахан оскуола Дьокуускай куорат биир саҥа Прометей оройуонугар биллэр уһуйааччы, судаарыстыбаннай общественнай деятель Николай Иванович Шарин аатынан Дьокуускай куорат 39 нүөмэрдээх орто оскуолата быйыл күһүн үлэҕэ киириэҕэ. Оскуола икки спорт саалалаах, үҥкүү саалата, 330 миэстэлээх остолобуой, 205 миэстэлээх актовай саала, медицинэ блога, мастерскойдар бааллар. Үөрэнээччи бары өттүнэн сайдарыгар аныгы оскуола аныгы оскуолаҕа бары условия барыта тэриллибит. Дьэ бу оскуола биһиги тиийэммит репортаж устууппут, ол туһунан кэлэр материалга көрүөҕүн. Наша школа построена в рамках национального проекта «Образование». Проектная мощность, мощность 990 мест. Это 33 комплект класса, 12 кабинетов начальной школы и 21 кабинет, учебный кабинет для основной и средней школы. Обучение у нас будет на родном языке, якутском языке и русском языке. Мы находимся в центре конструирования и программирования. Здесь обучающие проходят первые навыки и получают знания в области моделирования и вот программирования. Вот можно пройти в эту зону. Здесь у нас собраны конструкторы, где дети уже на начальном этапе собирают модели. Эти конструкторы рассчитаны на 50-60 моделей, которые можно собрать ребенку, обучающемуся. Да? Здесь они собирают, потом они проходят вот в центр программирования, пишут программы. Также используют вот такие виртуальные шлемы, очки, которые дают возможность ребенку попасть в реальный виртуальный мир. Допустим, могут и вести самолет, и поезда, и машины, и использовать вот это программное обеспечение в различных каких-то занятиях. Здесь у нас третья зона. Эта зона оснащена 3D-принтерами. Так мы понимаем, что очень большое количество мелких деталей, которые могут выйти из строя, могут потеряться. Да? Вот на этих 3D-принтерах мы можем уже их изготавливать. И отрадно, что здесь можно использовать уже не только готовые вот эти нити, да, расходный материал, но можно и перерабатывать вторичное сырье, такие как вот крышки от, крышки от бутылочек, да, вот пластмассовые и всевозможный пластик. Очень отрадно, что обычные учебные помещения вот превращаются вот в такие классы-трансформеры, как вот вы видите, которые поделены на определенные зоны и дают возможность проводить здесь не только групповые занятия, но и индивидуальные маршруты, допустим, разрабатывать для каждого отдельного ученика, обучающегося, да, и вот проводить какие-то определенные эксперименты, занятия вот в таком формате. Кабинет технологий также разделен у нас на три зоны. Это зона у нас шитья, выкройки, зона приготовления пищи и учебный класс. Все зоны у нас оборудованы оборудованием, которое предназначено для определенных видов. Здесь, вот, как вы видите, ну, полностью оснащенная кухня, где можно именно получить навыки и умения в приготовлении пищи. Там же дальше в той зоне у нас машинки швейные. Мы проводили анкетирование среди родителей воспитанников дошкольного учреждения, и по полученным данным были такие выделены основные направления воспитания. И вот на основании того, что у нас очень большой интерес родителей вызвал именно биолого-химический направление, мы вот создали именно медицинский класс, который вот вы видите. И на сегодняшний день идет очень большая как бы работа именно по оформлению и по созданию малой медицинской академии. Надеемся, что соглашение с университетом мы подпишем, и к началу учебного года у нас этот профиль будет уже работать. Здесь, видите, вот у нас есть человеческие фантомы, манекены, которые позволяют, значит, проводить мероприятия по первой медицинской помощи. Вы видите, здесь у нас находится интерактивный стол. Это, можно сказать, медицинский интерактивный атлас. Ребенок может изучить практически всю систему человека, начиная от дыхательной, от системы скелета, пищеварительной. Вот как вы видите, да, вот здесь у нас появляется нервная система. Вот, допустим, центральная, она у нас уже появилась, да? Вот, потом, значит, соматическое, вот наше нервное окончание. Также сердечно-сосудистое, это вот артерии, вот видите, как оно все, вены, да, и лимфатические стволы и протоки. Эндокринная тоже у нас вот система щитовидной железа появляется. И ребенок это все может видеть не только, ну вот и формате какого-то определенного разреза. Да? Мы можем также определить патологию наглядно, какие могут быть патологические изменения каких-то определенных органов, ну, допустим, при значит, курении. Да? И самое главное, это уже и проверка знаний. Здесь и самоконтроль, здесь находятся и тесты, и какие-то определенные задания тоже есть. Поэтому все вот в одном интерактивном, значит, виде мы можем предоставить нашему обучающемуся. Угу. Саха литературатын төрүттээбит суруйааччылартан биирдэстэрэ драматург уонна прозаик Николай Денисович Неустроев аатынан смарт библиотекаҕа төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтээбиттэрэ. Дьэ бу сонун тэрээһин туһунан сүрүннүүр библиотекарь Ольга Матвеева бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллэ уонна Дьокуускайдааҕы художественнай училище төрдүс кууруһун студент Туйаара Максимова дьэ бүгүн биһиэхэ кэпсэтиибитигэр кыттыһаллар. Аха, Ольга дьэ тэрээһиннэр туох саҥа сүүрээннэр ыппыккыты ол туһунан баһаалыста сырдатыҥ. Үтүө күнүнэн олунньу 11 күнүгэр ол эбэтэр ааспыт субуотаҕа Николай Денисович Неустроев аатынан смарт библиотекаҕа бу төрөөбүт тылбытын харыстаан, ытыктаан, кэлэр кэнчээри ыччакка тириэрдэр ыаллаах, хоруктаах, төрөөбүт төрүт тылым барҕа баайым диэн тэрээһин буолан ааспыта. Бу тэрээһиммитигэр биһи биһиэхэ кэлбит дьон өйдүүн-санаалыын чэбдигирэн, да, астынан дуоһуйан барбыттара. Тэрээһиммит арыллыытыгар тыыннаах музыка доҕуһуоллаах Николай Денисович Неустроев мэтириэтин Дьокуускайдааҕы художественнай кэллиэс устудьуонката Туяра Максимова Николай Денисович Неустроев мэтириэтин тутатына уруһуйдаан биһи библиотекабытыгар бэлэх ууммута. Туяра, бүгүн биһиэхэ эмиэттэн уруһуйдаан көрдөрүөҕө, кини хомус тыаһыгар истэн диэн Туяратын уруһуйдуу уруһуйдуугун бэйэн тускунан кэпсээ, ханнык улуустан төрүттээххиний, оннотон училищеҕа төрдүс курскун, ханнык салааҕа үөрэнэҕин, оннотон бу хомус тыаһа, кырыымпа тыаһа, бу киһи уруһуйдууругар кини дьайыытын игин туһунан баһаалыста санааҕын үллэстэргэр. Бу ааспыкка буллаҕына смарт библиотекаҕа уруһуйдаабытым. Онно кырыымпа доҕуһуоллаах, хомус доҕуһуоллаах мэтириэт уруһуйдаабытым. Илиибинэн сразу уруһуйдаабытым. Киһи, киһи дууһатыгар сахалыы музыка наһаа үчүгэйдик дайар, дьайар. Ис, ис, ис дууһабар наһаа чугастык киирэр саха буоламмын. Онно муза нууччалыы эттэххинэ музаҕа наһаа үчүгэйдик хайыыр. Аха иэйиигэ наһаа үчүгэйдик киирэр. Этэргэ дылы илиим бэйэтэ уруһуйдаан киирэн барар диэн курдук. Дьону быһа бииргэ, эйгэ биириигэ билигин Ольга хомуска оонньуоҕа, онтон Туйаара дьэ биһиэхэ саха норуотун үрэхтээһиҥэ сүҥкэн оруоллаах, сахалыы маассабай суругу-бичиги, сахалыы алпабыыты айбыт Семен Андреевич Новгородов мэтириэтин дьэ биһиэхэ бүгүн быһа эфиргэ уруһуйдуоҕа. Чэрэ. Аҕылыаххайыҥ. Мин бу мэтириэти буоллаҕына бэчээттээһин методынан уруһуйдуоҕум. Билигин ол эбэтэр нууччалыы эттэхпинэ методом печатания диэн буолар. Бу методынан хас биирдии киһи уруһуйдуон сөп. Кыра оҕо да буоллун, улахан киһи да буоллун, саамай сүрүнэ диэн бу мэтириэт туоҕун бэлэмниэххэ наада. Нууччалыы эттэххинэ подложкатын бэлэмниэххэ наада. Вот. Бастатан туран бу ууран тураммын маннык кырааскалыыбын. Краска маннык. Бу маннык ньыманнан дьэ хаһааҥҥыттан эн саҕалаабыккыный? Маннык ньыманнан Бу биһиэхэҕэ үөрэхпитигэр маннык темалары, туохтары, техникалары үөрэтэллэр һэ. Аны мин буллаҕына сөбүлээбитим диэн бу маннык техниканан чэпчэки уонна түргэн баҕайытык уруһуйдануллар. Миэхэҕэ аҕыйах баай бириэмэ бэриллибит буолан, холобура, мин бу манна маннык методанан уруһуйдуур эбиппин диэммин санааҕа кэлэммин уонна дьону-сэргэни үөрэтээри диэбиккэ дылы айаатым түмүккэ кэлэн. Сөп. Дьэ билигин Туйаара уруһуйдуур көрөөччүлэрбит санааларын ааҕыаҕын ол курдук оттон манна ыйытыы биэрэллэр. Сахалыы буквалары телефоҥҥа хайдах хачайдыахпытын сөп диэн төрөппүттэр баһаалыста манна сүбэ-ама. Интернеттэн хачайдаан ылабыт. Холор мин iPhone телефоннаахпын, онно холор сахалыы онно сахалыы шрифтаахпын аха хачайдаан ылаҕын, компьютерга даҕаны хачайдаан ылаҕын. Босхо оннук бар приложение. Уонна онлайн эмиэ бар. Онлайн кириҥин сразу били бэйэн компьютергар оннук шрифт суох буоллаҕына били бэчээттэн ылыаххын сөп. Дьэ маннык тинийпиттэр. Бэгэтчик, окумал, айгыр, силик диэн тыллары билэллэр дуо ыалдьыттар диэн ыйыппыттар. Көрөөччүлэрбит. Бэгэтчик. Бэгэтчик, окумал, айгыр, силик. Инник тыллары билэллэр дуо диэн сахалыы тыллар. Истибиккит дуо диэн. Истэн буллар. Истэн. Окумалын, бэгэтчигин, айгыр силик айылҕам диэбит курдук. Айгыр силик. Дьэ бу дорооболорун оскуоларга кылгастык да буоллар айыылары айыы үөрэҕин үөрэтиэххэ наада буолуо диэн санааларын үллэстэллэр. Төрөөбүт сахабыт тылынан саҥарар саҥаран улааппыт оҕо атын омук тылын түргэнник ылынар эбит. Мин сиэннэрбин тылланыахтарыттан саҥа дорҕооннорун этиилэриттэн уос-тиис тыл сыҥаах салгын дьүөрэлэһиилэртэн саҕалаан истэн, саҥаран үөрэппитим. Билии дойдутугар айан кинигэ таһааттарбытым. Онно методиката барыта баар. Сахалыы ырытан, толкуйдаан аахпыт, саҥарбыт оҕо ханнык баҕарар омук тылын кэбэҕэстик ылынар, сиэннэрим омук сиригэр кыахтаахтык үөрэнэллэрин дакаастаатым диэн көрөөччүбүт санаатын үллэстэр. Оннук кырдьык бу төрөөбүт тылын билэр, төрөөбүт тылыгар иитиллэн уһуйааҥҥа, оскуолаҕа үөрэммит оҕо атын тылы олох түргэнник ылынар дииллэрди. Оннук, саама сөпкө этэр. Оннук ити урутуркатан дакаастанан турар дии. Аха, холор болаана бу миэхэ саха бөлөҕөр олох сахалыы хаҥарар оҕолор эмиэ бааллар. Э? Аха, олор өйдөрө ханаалара бэйэлэрэ улахан киһи курдук оттомноохтор уонна кинилэр быдан сиргэ тирэхтээх курдуктар. Улахан киһи курдуктар. Номнуо билигин кинигэ ааҕаллар. Бэйэлэрин наадаларын сүрдээх үчүгдүк быһаарсаллар. Олох чыҥхатыттар. Били икки тылынан буккулла сылдьар оҕону кытта тэҥнээтэххэ, бэйэтин тылынан хаҥара сылдьар оҕо, ол иһин били үөрэхтээхтэр этиилэрэ баар дии, оҕону 5 сааһыгар дылы ийэ тылынан эрэ хаҥардыахтааххын дии, буккуйуо суохтааххын. Онтон биһиэнэ буоллаҕына оҕо тыллана да илигиттэн ити гаджетка бараммыт олох тылбы барыта буккуллан хаала сылдьар. Онтон дьэ бу сахалыы тылбытын, бу төрөөбүт тылбытын өссө хайдах биһиги сайыннарар, өссө хайдах кэҥэтэн тиэрдэр, туох ньымалары өссө туттуохпутун сөбүй манна эһиги санааларгыт? Ийэ тыл ааттыын ийэ тыл. Ийэттэн дьиэ. Аха. Дьиэ кэргэҥҥэ ийэ оҕотун кытары кэпсэтэр буолла. Биһиэттэрэ буоллаҕына билигин көрдөххө төлөпүөҥҥэ олороллор бэйэлэрэ. Ватсаба ааҕаллар, Инстаграмҥа хаартыскаҕа түһэллэр, ол атын дьон олоҕун көрө олороллор. Ити кэмҥэ дьэ кини ол иһин оҕото эмиэ төлөпүөҥҥэ түһэн хаалар, Ютубу истэр, атын нууччалыы тыллаах мультиктары көрөр диэбит курдук. Дьэ, ол кэмҥэ дьэ кинилэр кэпсэтэллэрэ эбит оллар. Итан маччыгыйа сааскы кэми хайдах курдук көрбүтэй, оҕо истэ сылдьан, көрө сылдьан, кини оҕо сааһын өйдөбүллэринэн суруйар буоллаҕа дии. Биһи оҕолорбутугар оннук эйгэни олохтуохтаахпыт. Тэбис-тэҥҥэ барытыгар дьарыктанан, тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэн, күннээҕи холунуттан саҕалаан диэн. Аны туран итин оскуолаҕа биһи аҕына үрүҥ уолан кыыс куо диэн уроктар бааллара. Хаамай өйдөөн қалбыт уроктарбыт. Саамай олоххо бэлэмнээх оҥорорго, хаамай туһалаах төрүт дьарыкка сыһыарар, ийэ аҕа буоларга бэлэмниир уроктар предметтэр. Итини хөргүтүөтлэрэ диэн. Тоҕо хуох булан қалбыттарын биһи кэнники иһиттэхпит бүтэрэн барбыппытын кэнниттэн. Уонна саха тылын чаастара биллэн турар элбиэхтэрин наада диэн. Сөп, ама бу национальнай республикабыт, бэйэлээтэр бэйэбит төрүт тылбыт, тылбыт хайдах кыһалҕаҕа киирбитин бары билэбит, глобализация үйэтэ, интернет үйэтэ, онно дьэ харыстыыр сыал-сорук турар буоллаҕына, биһи оскуолаҕа чааспытын элбэтиэхтээхпит, литератураны үчүгэйдик аахтаран. Ааҕыы бар дьэ, сахалыы тылы билэргэ, билсэргэ диэн сөп. Аха. Уонна биллэн турар бу аныгы мультиктары, киинэлэри, ырыалары, сахалыы эйгэни элбэтиэххэ наада. Наһаа үчүгэй Аха, киинэ театрыгар тиийэн сахалыы киинэни көрөллөрүгэр. Киинэбит олус элбээтэ. Нэдиэлэ аайы саҥаттан саҥа киинэлэр тахсар Куорат оҕолоро аха, сахалыы тылы киинэттэн даҕаны билэллэр диэн курдук. Ой. Эп, аха. Салгыахпыт. Ой, наһаа Аха, көрөргө курдук мэтириэтэ уже бүттэ. Бу бэчэттээһин методынан наһаа үчүгэй, түргэн баҕайытык киһи уруһуйдуур. Вот. Олус үчүгэй, олох бүгүн биэриибитигэр бу хомус тыаһын, чабырҕах, кырыымпаҕа оонньоон олус үчүгэй олох хахалыы эйгэни оттон биһи көрөөччүлэрбитигэр эмиэ бүгүн бэлэхтээтибит. Бэйэлэргэр ол интириэһинэйи, туһалааҕы ылбыт буолуохтаахтар. Оннотон олус үчүгэй туйаара. Бу айар дьоҕурун өссө сайыннын. Бу маннык биһиги чулуу дьоннорбутун бу маннык мэтириэт. Бу эмиэ көрөннөр дии, оҕолор холобура бу кимий диэннэр холобура хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ маннык мин хартыыналарынан туруохтара дии саныыбын ээ. Дии. Онотон бу биэриибит олох кылгас хаалла, онон биирдии бэйэҕититтэн баһаалыста санаалары истиэхпин баҕарабын. Түмүк санаалары дьэ бу туйаарыттан хаалыаҕын дии. Аха, туйаара. Олох кылгасты балтараа минутэ хаалла, олох аҕайах Бу биэригэ кэлэммин мин дьоҥҥо сэргэҕэ бу маннык техникаҕа маннык сырдатыахпын баҕарабын уонна сахалыы тылы үөрэтин уонна билин диэхпин баҕарабын. Ольга. Сахалыы тылбыт, өспүт сайда турдун. Отой кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар тириэрдэр сыаллаах-соруктаах өссө элбэх үөрүйэхтэри, үлэлэри киллэриэх. Сахалыы буолан сандаарыахха, сахалыы тыллах буолуохха. Алена. Сахалыы уһуйааннары, сахалыы оскуолалары элбэтэ туруоҕун, тоҕо диэтэххинэ оҕо саха оскуолатыгар, саха уһуйааннарыгар эрэ итилиннэҕинэ сахалыы саҥалаах буолар. Кырдьык, это бу самый сүрүн киһи основной это олоҕун кэрчигэ диэн оскуолаҕа буолар, онон то баҕарым этэ элбэх сахалыы оскуола баар буолан истиҥин. Дьокуускай Биһиги куораттар. быллаана бу былдьаһыктаах быһык кэмҥэ оруомна көлүөнэлэрэ буолабыт сыппыра эйгэтигэр тылбытын сүтэримиэххэйин, өбүгэлэрбит биһи хаалларбыт баайдарын харыстаан, тэнитэн сайыннарыаххайын. Сандра? Һөҕүҥ дорҕооннору детсадтарга, уһуйааннарга элбэхтик араас материалтан оҥорун диэн ыҥырыахпын Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылтан абыралы булуон диэн Хэмэн Данилов мындыр этиитин күүстээхтик ылынан итинэн сиэттэрэн олоруохха наада. Эһэ хабаргытыгар махтанабын, күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эйгэ биэрииттэн бэҕэтиэр интириэһинэйи, онотон туһалааҕы ылбыт буолуохтаахыт. Аныска эфиргэ көрсүөххэ диэри.